Bonjour, vous écoutez Blamax Podcast. Je suis Leila Amrani, psychologue spécialiste en thérapie cognitive et comportementale et la fondatrice de l'application Qais for Leila. Qais for Leila est une application de rencontre pour relations sérieuses. C'est notre sponsor pour Blamax Podcast et vous écoutez podcast. Aujourd'hui, nous avons un sujet intéressant pour vous les femmes et les hommes. Les femmes ambitieuses qui savent quoi faire mais sont bloquées, c'est le sujet d'aujourd'hui. Aujourd'hui, nous recevons Abla. Abla, مرحبا بك معنا. Abla, qui est Abla? Elle nous vient déjà du Canada, d'Ottawa. Ottawa, la capitale. Ottawa, la capitale. Et Abla, qui est Abla? Si tu peux te présenter, nous dire un peu... Qui suis-je? Exact. Merci beaucoup Leïla pour l'invitation. Salam alaikum à ceux qui regardent. Donc Abled Daoudi. En effet, je réside au Canada, je fais des allers-retours au Maroc parce que toute la famille tqriban et j'ai des projets que j'aime venir continuer de développer. Anna, j'ai fait une formation en finance au Canada, mais j'ai fait le 360 parce que c'était pas du tout mon truc. Ma personnalité fait que même que je نجلس un ordinateur quand je vois les chiffres, c'était pas mon truc. Donc مشيت le marketing digital. Dans le temps, j'avais pas encore compris à quel point هذا ولا العالم ديال digital, mais كنت فيه juste par pure coïncidence. Donc j'ai enchaîné des contrats et tout. À un moment donné, je me suis dit si dès que le cliché je veux plus faire le 9 à 5. C'était moi aussi. J'avais le truc où je me disais je peux faire plus. و tu sais شنو اللي كيدفع الواحد يخرج من داك 9 à 5 انا مثلا طحت بيرسونيلمون في واحد l'environnement toxique في الخدمه et عرفتي ça te donne واحد le coup au pied parce que je me dis اي واحد يتفرج دابا et il a un superviseur toxique ou un environnement qui ne lui va pas في الخدمه ça peut lui ouvrir les yeux sur autre chose tu vois. Et c'est un message pour les employeurs et les superviseurs حداو راسكم parce que les employés d'abord ils ont tellement d'opportunités ils peuvent très facilement virer à autre chose. Donc quand j'ai fait le virage je me suis dit tu sais quoi, ce que je fais pour quelqu'un رنديرو لراسي, d'accord. Ou par coïncidence c'est là où je me suis mariée, ou t'as fait un mari qui est je vais pas dire pire que moi, mais ouais il est encore plus contre le 9 to 5. Donc, ça s'est passé rapidement. On s'est dit, allez, on va lancer le truc pour nous. Donc, moi, ce que je faisais en marketing digital pour un employeur, j'ai commencé à le faire pour nous. Et en même temps, avec Covid, le coaching, en fait, depuis que j'étais petite, je suis avec la copine qui a dit, تهضري معايا تعاودي لي القصص ديالك غنتصنت لك parce que j'adore écouter. D'ailleurs, je pense que tu l'as remarqué, mais très قلتي لي tu es un petit peu stressée, mais non, parce que j'adore écouter. Quand tu me donnes le droit à la parole, je vais parler. Mais moi, j'écoute beaucoup. Donc, quand mes copines, tu sais que même mes parents, quand et j'écoutais mes parents, je les guidais à un âge très jeune. C'est aussi dans les gènes. Tu as rencontré mon papa, Kabilayak, Mustafa Daoudi. Il est adorable. Il est adorable. C'est un humoriste. Il est docteur de formation, mais c'est aussi un humoriste. Il est encore plus développé que moi, l'écoute, la connaissance de ce qui est comportemental. Mon oncle, il est dans ça. Il fait des séances d'écoute professionnelle et tout. Donc, on a le gène في العائلة. ما طاحش عليه هادشي من سما. Donc, le gène, le fait que depuis que j'étais jeune, أي حاجة وقعت فيها. Tu sais que je prenais le téléphone sur place et je posais la question à Google. Maintenant, j'ai été déçue par une amie. Mon amie m'a fait ça. Pourquoi? Ce qui fait que, en plus de le gène, j'ai développé des connaissances, des définitions ou des trucs une personne qui n'a pas fait cette recherche m'a tu vois. Donc le bagage بدا كيتجمع وليت كنستعملو دابا quand une copine elle vient me parler ماشي غير كنهضر معاها juste pour parler, mais je faisais sortir le bagage اللي جمعت. Après ce qui s'est passé c'est que مع Covid on a tous eu داك الجلسه في الدار. Je me suis dit c'est l'occasion pour faire ce que je vois les autres faire. فاش كنشوف راسي les autres qui faisaient des vidéos en partageant les petites astuces, je peux expliquer ce qu'il vient d'expliquer d'une autre manière plus facile, tu vois.
دونك عندي هاد لو باركور غير باش الناس اللي اول مره غيشوفوني غيقولوا كيفاش هادي ولات لايف كوتش. دونك لايف كوتش يا سيغتان اللي كيوليو لايف كوتش باغ فورماسيون فاش كملوا لوغ ايتود قالوا moi je vais faire des études en psychologie comme toi Laïla tbarkallah alik, tu fais une formation, tu fais beaucoup d'études pour arriver à traiter des patients. Qui li bhali, c'est des autodidactes. C'est-à-dire que j'ai fait une formation de coaching qui était juste pour la pédagogie, باش نعرف مثلا les cas que je peux pas traiter parce que je peux pas prescrire, ما درتش la médecine. Mais sinon tout est autodidacte. Où 80% des choses que je vais partager alors que je partage درتهم انا et j'ai appliqué sur moi-même. هادشي علاش les gens ils voient la facilité d'expliquer la chose. كي جاتك هاد l'intro نزيد. Elle est La superbe. plus grande D'ailleurs, intro. j'ai cherché un stylo, une petite feuille, j'ai pas trouvé mon carnet pour écrire deux petits mots qui Voilà. pour ne pas t'interrompre et J'ai écrire battu des le petites record choses. de la plus grande intro. Non, c'est très intéressant parce que ça suivait un peu, si tu veux, ce qu'on allait traiter. Super. Parce que Britness aussi عرفوا بلي être coach c'est vraiment quelque chose فين انت تعلمتي واحد الحاجه في حياتك دوزتي des expériences et tu as واحد la facilité à aider autrui. Tu deviens coach. Voilà. D'accord, la prédisposition. Prédisposition à aider autrui. Donc, aujourd'hui, on parle d'un sujet qui touche beaucoup de femmes ambitieuses. Celles qui savent ce qu'elles veulent, qui ont des idées, du potentiel, une vision, mais qui restent bloquées dans leur tête. Elles analysent, elles prévoient, elles doutent, elles recommencent à réfléchir et parfois elles ne passent jamais à l'action. On en connaît toutes. La vraie question est pourquoi une femme qui sait quoi faire peut quand même rester paralysée. Donc, est-ce que tu rencontres souvent, Abla, تتلقى بزاف ديال العيالات اللي تعرفوا exactement بالضبط شنو باغيين ce qu'elles veulent mais qui ne savent pas comment les mettre en place. Très bien. Alors, تقريبا toutes les femmes ont vécu هاد الإحساس d'une manière ou d'une autre, c'est-à-dire سواء كانوا حسوا بها أو لا ما حسوش بها, c'est passé rapidement et à des niveaux différents, y compris moi. Donc مثلا pour commencer d'un exemple concret, مثلا أنا je suis sur les réseaux sociaux كان partager des vidéos ياك. Et j'avais l'envie de ندير واحد سلسلة واحد la petite série de vidéos باش نجسد واحد les concepts que je voulais partager. Donc le projet, il existe dans ma tête depuis des mois. D'accord? باش دوز l'action naturellement كنت ديما تنقول c'est pas le bon moment. انا في كندا خليه حتى ندخل المغرب. وبلاتي دابا نتكونسونطرا على البيزنس اللي عندي, وبلاتي دابا مون ماري توكوبير سنين نوقف معاه في يافي توجور دي تروك. انا بور موا هاد لي كيسيون كانوا كيجيوني لوجيك, tu vois, c'est des questions peut-être même de quelqu'un اللي ذكي وخاصو يعرف باش ينظم ويشوف واش يديرها دابا ولا لا. Et j'ai eu un déclic dernièrement, il y a quelques mois, où je me suis dit هاد les questions انا كنسميهم la négociation مع الدماغ, اللي فاش الدماغ شافني كنطرح هاد الاسئله دار واحد لا كونكلوزيون اللي هي اذا هاد الشيء ما ساهلش, حيت كون كان ساهل ولا ديسيزيون دغيا خديتيها كوراك خديتيها, دونك انا جو بونس كاين واحد لو ريسك ان هاد الشيء ياخذ لك الوقت بزاف, لي فور بزاف, لو ريسك انه ما ينجحش, لو ريسك ان الناس يجوجيوك, هاد الشيء كامل تليستا ليا في دماغي. داكوغ, انا في لا سيرفاس كانوا كيبانوا لي غير دي زيكسكوز, واحد ندخل المغرب ماشي دابا, وبلاتي البودجي هذا. سكي سي باسي داك لا نيغوسياسيون هي اللي دارت ليا ان بلوك, tu vois. Ou انا dans le temps je te dis هادشي راه حتى من بعد عاد j'ai fait l'observation et j'ai compris que هاد les questions كيطرحهم toutes les femmes au quotidien. انا عطيتك l'exemple d'un projet, mais Laïla, moi je te dis quelque chose et je te pose après la question. Maintenant quand tu veux prendre ta douche et tu me réponds avec honnêteté, wesh tu y vas directement, alors tu te poses les questions suivantes. واش ندوش دابا ولا حتى الغدا, واش دابا ولا حتى الليل, واش حتى نمشي لا سال دو سبور عاد ندوش,
واش عندي واحد العراضه غدا حتى ندوزها عند واش je te pose la question. Alors, je pense que tu ne me connais pas assez. Vas-y. Moi, je suis une personne très, très organisée et très... c'est déjà tout ce que je dois faire est déjà en général sur les grandes lignes, surtout le sport, la douche, c'est clair. Le matin, je vais faire mon sport et je vais me doucher. Très 7 bien. heures du matin le sport et ça suit la douche d'une manière automatique. Super. Donc انت l'écart اللي عندك ما بين l'idée في هذا l'exemple بالضبط parce que peut-être هاد les questions tu te les poses dans d'autres domaines mais في هاد l'exemple de la douche انت عندك l'écart ما بين l'idée ou l'envie et l'action il est presque inexistant parce que quand on dit automatiquement tu dis خاصني ندوش Non, mais il n'existe pas. C'est-à-dire que moi, les questions ne se posent pas. Très bien. Elles ne se posent même pas. C'est je me réveille, je prends mon café, je fais mon sport, je me douche et je commence ma journée. Super. Donc dis-toi que il y a des gens, y compris moi, مثلا حتى douche, c'est des petites questions qui ouvrent la négociation مع الدماغ وهذا اللي تنحسو comme overthinking. Mais c'est du overthinking. Exactement, c'est du overthinking. اش كيوقع مثلا انا لاحظت بما ان هاد لي بتيت كيسيون كنديرهم في لو كوتيديان ولاو دي فوا كيأثروا عليا حتى في لي غراند شوز دو لا في بحال هذاك البروجي باسكو جو سوي devenu quelqu'un qui suranalyse certaines choses. Donc شنو قلت مع راسي quand j'ai eu le déclic, je me suis dit attends, j'ai l'impression que c'est le même overthinking. داكشي بحال اللي كان overthinker douche avec les petites questions. J'ai l'impression que c'est le même processus اللي درتو في داك le projet اللي كان عندي en tête. Alors j'ai pris la décision d'enlever les questions اللي انا كنسميها négociation اللي هي overthinking. Donc toutes les femmes, pour revenir à ta question, tu les as bien décrites, باغيين وعارفين وعندهم الفكره elles sont ambitieuses وما تيقدروش, je leur propose de consciemment يشوفوا واش كيطرحوا على راسهم هذوك les petites questions و forcément غادي يلقاو à des niveaux différents. هذيك la négociation كتعطي للدماغ l'impression qu'il y a un risque, هو كيبلوكي باسكو هو عاوتاني عنده بحال دي سيستيماتيزاسيون ياك فاش يشوف لو ريسك تيبعد وهذيك التبعيده هي اللي كتبقى ما حدك كتزيد تبعد هو كيزيد يريزيستي. دونك فوالا لا ريبونس على pourquoi. D'accord. Donc, pour revenir, avant que j'oublie, parce que j'ai noté dans mon petit carnet là, tu as dit que tu as vécu des relations toxiques au travail. Quel genre de relation? Qu'est-ce que tu appelles une relation toxique pour toi, ce que tu as vécu? انا كانت عندي واحد سوبرفيزور كانت قدي et moi j'ai toujours été première de classe. وفاش بديت الخدمه كان عندي الجهد, tu vois, كتمشي لكندا كملتي القرايه 28. D'accord, mais tu es encore très jeune, عندك الجهد. زعما كان عندك الجهد لا فاش كتولي لا دخلتي في لو مارشي دو travail. D'accord, c'est différent. Tu as l'énergie, tu as envie de montrer de quoi tu es capable, vraiment. Et moi j'ai fait ça. هادشي في كندا. في كندا. إيه. والسوبرفيزور ديالي كان عندها le même âge que moi et هادشي bien sûr je l'ai compris après فاش شاف داك الجهد et tout au fait جبدت واحد الورقه وبدات كتقيد عليا les petites choses qui pour elle بحال جمعت واحد الدوسي ومن بعد مشات لعند السوبرفيزور ديالنا وقالت لهم ها بلا ها لي ريمارك ديالي عليها. alors que c'était des choses où normalement un superviseur اللي il a l'expérience et il est là pour باش يدفع les employés ديالو غيجلس معاك وغيقول لك voilà ne fais pas ça, fais ça comme ça, fais ci comme ça. Ça fait au fait اللي وقع c'est que elle m'a rien montré jusqu'à ce que elle soit capable de me faire virer. Donc فاش دفعت لهم داك الدوسي بلا ما ندخل في les détails parce que bon c'est un peu personnel mais elle a réussi son coup. D'accord. وشنو اللي قلتي مع راسك? Qu'est-ce que ça veut dire ça? Son comportement. شنو هو؟ شنو تعني؟ أنا je l'ai vu comme quelqu'un qui elle avait peur pour sa peau, elle avait peur pour son poste. Donc elle a voulu m'évincer. عرفتي بحال داك les histoires اللي كنشوفوا في les séries dramatiques jusqu'à ce que ça t'arrive. C'est-à-dire que elle t'a écarté. Elle m'a écartée. Elle a réussi à le faire. Mais Anna, je suis fière de moi aujourd'hui parce que je n'ai jamais réagi. C'est-à-dire je n'ai jamais ما عمري ما مشيت وبكيت ولا بقى فيا الحال ولا هذا بحال عقت بها وقلت صافي خليها
فوقاش عقتي بها؟ عقت بيها quand je lui posais des questions pour m'aider à comprendre mes tâches وما كانش كتجاوبني. Genre j'ai compris qu'elle veut pas que j'évolue. ما بغاتنيش نفهم ما بغاتنيش tu vois. Dès que j'ai compris qu'il y a un truc. Après quand j'ai vu que il y a eu la liste et tout, ça fait j'ai tout. Mais ça c'est bizarre à la part son superviseur, il n'a pas vu qu'elle bloquait? Non. Parce que j'étais nouvelle. Non, mais il n'a pas fait son travail. Elle n'a pas fait son travail. Non, lui, il n'a pas fait son travail. Lui, il n'a pas fait son travail. ولكن pour te dire راه هادشي بالاكسبيريونس دابا مثلا parce qu'au Canada c'est un système où عندهم la liberté d'expression. كون كنت عارفه هادشي كيدار ونشوفها elle me répond pas à mes questions انا نطلع للسوبرفيزور نقول ليه راه فلانه elle répond pas à mes questions. J'arrive pas à avancer dans mes projets. Pourquoi j'ai pas fait ça? On nous a pas appris ça. Qui va te l'apprendre? Qui va te le dire? كدوز منها المره الاولى. Bien sûr. C'est ton premier travail. C'était mon premier travail, exactement. Non, mais ça c'est des anecdotes عند كل واحد اللي يلاه بدا الخدمه راه تيدوز من Tout à fait. واحد on va l'appeler un moment, un petit couloir difficile فين تيتعلم بزاف د الحاجات. Mais grâce à elle, comme je t'ai dit, j'ai eu le déclic. شنو هو le déclic que tu as eu? J'ai pas envie de revivre ça. Ah d'accord, ça t'a dégoûté. من داك الوقت ça t'a dégoûté. C'est ça qui t'a dégoûté. Tu es sensible. Mais je suis sensible. Là, je suis très entrepreneur dans l'âme. Entrepreneuse, Avant d'être entrepreneuse dans l'âme, tu es sensible. Et d'ailleurs, tu sais que je t'assure, regarde, le mot que j'ai écrit. Psychologue, c'est vrai. J'écris avec, après toxique, donc je voulais te parler, j'écris sensible. Tu es une fille sensible. Dieu merci, j'espère. Oui, mais j'espère que cette sensibilité te sert et ne te dessert pas. Je vais être honnête avec toi, parce que je suis très self-aware. Alhamdoulilah, c'est pas une sensibilité qui m'affecte. C'est-à-dire que dans le temps, mais m'affecté, je pleurais pas, ma bqash fi kal hal. Littéralement. Genre quand ils m'ont dit voilà ce qui s'est passé, au revoir et tout. Ça m'a donné de la rage. C'est comme ça que je suis. Dès qu'il y a un truc qui m'arrive, on va dire voilà une déception ou شي حاجه mais ça me donne un coup au oui l'expression باش ما نقولهاش دارقولها mais c'est vrai tu vas le couper mais ça me donne un coup de fouet je ne suis jamais déçue داك la déception اللي ربما الناس كيفهموا فهمتي حتى في لي ريلاسيون ديالي مثلا شي صاحبتي elle m'a déçue ما غنبكيش ما يبقاش فيا الحال كندير واحد لا كونكلوزيون ماتيماتيك دونك داك لا سنسيبيليتي يمكن انت شفتيها de manière à ce que émotionnelle بانت لك انت لا sensibilité émotionnelle زعما vu que elle m'a poussé à penser à autre chose. Non, pas du tout. Moi, quand tu as fait ta présentation, j'avais écrit sensibilité puisque tu me disais أنا قبل مني كانت شي صاحبتي تدير لي شي حاجه تمشي لجوجل وتنكتب دونك اليوم تشات جي بي تي تعرفون كلشي تيكتب له وتعاود له حياته هذه دارت لي هذا دار لي هذا فعل لي انت درتيها قبل في جوجل دونك tu es sensible donc tu essaies de comprendre tu es très sensible. Tu ne tournes pas la page rapidement. Non, mais dès que je comprends maintenant et je prends la décision, tu es loin derrière. Zema, il y a un truc qui va pas, je te zappe très facilement. Mais tu peux rater plein de choses comme ça. Bah, excuse-moi, superviseur, j'ai raté quelque chose. Non, moi je parle pas du superviseur. Je parle pas du superviseur. C'était un moment dans ta vie et tu as rebondi sur autre chose. C'est pas là, mais comme ça, comment tu es trop strict. Pragmatique. Dans ça, je suis strict dans certaines choses, c'est très bien, mais dans ça, tu peux rater plein de choses parce que l'humain, il est complexe. داك صاحبتك ولا داك هذا عنده عذورات اللي ما حاولتيش تفهمهم. C'est vrai, c'est vrai. Tu peux rater plein de choses parce que tu interprètes. C'est vrai. Tu interprètes par rapport à toi et à ce que ça t'a renvoyé et ce que ça t'a fait et à tes propres blessures et tes propres insécurités. Et donc, dès que ça t'envoie tes propres insécurités, tu smatches l'autre et tu l'enfermes. Exactement. C'est exactement ça.
Ah, c'est bien, tu es bienvenue pour apprendre, ne se match plus. Je choisis je choisis mes combats. Oui. Mon mari, je vais aller jusqu'au bout, tu vois, c'est jamais une relation où je vais zapper rapidement. Mais quand c'est de passage ou le khidma ou la hada, je zappe rapidement, mais tu as absolument raison, j'ai très bien compris ce que tu veux dire. Yeah. Parce que c'est oui. Qu'est-ce que tu as compris, dis-moi. J'ai compris que au fait toutes les relations sont difficiles. Et moi, dès qu'il y a une difficulté, je bloque. Au lieu de passer à travers avec la difficulté et faire évoluer la relation, faire arranger les choses, etc. Oui, parce que parfois تتلاقى مع شي واحد ولا توقع لك شي حاجه مع شي واحد راه سي با دار لك شي حاجه شي هو il est pas bien ce moment الله يحسن والو عنده شي حاجه اللي ماشي لخاطرو donc tu peux pas le smatcher tu serais trop centré sur toi le fait de lui تحاول بعدا تفهم شنو عنده باش تيدوز المرحله ça va t'offrir l'occasion de décider est-ce que tu vas se matcher ou là tu vas poursuivre tu vas donner laisser le temps passer بحال يقولوا تدير الماء باش يدوز المهم un truc comme ça كدير منين يدوز الماء اي c'est pas tu mets de l'eau dans ton vin voilà tu mets l'eau dans ton vin mais il dit il y a une expression بالعربيه اللي تيقول لك تخليه فين يدوز donc tu laisses les choses couler مع الوقت moi je dis toujours le temps donne du temps au temps. Je suis pas rancunière. C'est-à-dire, il يوقع بيناتنا un truc, je vais choisir de ça fait, je passe à autre chose, je suis strict pragmatique. Mais نعاود نشوف كنت la même personne مثلا dans 1 an là dans 2 ans, j'ai pas ما هزيتش معايا داك الباجاج négatif. Non, c'est pas ça, c'est que je parle pas de ça, tu es pas rancunière et tout, c'est pas non, j'ai ajouté pour que tu aies l'image non, complète. Non, Anna, لاحظت قلت هاد la sensibilité peut te faire rater des choses. Tout à fait. Sympa. Tu vois, peut te faire rater des choses sympas. Donc après il faut plus regarder par rapport à ses propres insécurités, ses propres petites fragilités. Alors là, c'est quoi la différence شنو هي الفرق ما بين une femme perdue اللي تكون تالفة ou une femme اللي تكون bloquée. D'accord. Au fait, أنا dans mon monde وليت كنآمن بالحركة. C'est-à-dire l'action. مع l'action كتجي l'évolution. Pour une femme à un moment donné dans sa vie, غادي خاصها دير واحد la première étape de تنظيم في الافكار ديالها وفي لا ديريكسيون اللي ماشيه فيها بحال انا فاش كنت جاي عندك جاي يوتيزي جي بي اس درت لا ديريكسيون ديالي شارع طاطا ولكن عرفتي شحال من ديتور درت باسكو اون فوا حطيت لا ديريكسيون ما بقيتش كنمشي نزومي ونشوف اين زنقه خصني ندور فيها واين شارع غادي نبقى ماشيه فيه طول اي تو نو درت لا ديريكسيون ديالي من بعد بديت نسوق وكنشوف صايغه جاتني شي دور على غفله جامبروفيز قديت ندور وهذاك ما قديتش جو ريكالكول والجي بي اس كيريكالكولي معايا داكوغ مي داك لادريس راني حطيتها في جي بي اس دونك اون فام كي اي بيردو ما حطاتش داك لادريس في جي بي اس اون فام كي بلوك حطات لادريس في جي بي اس وما قداش تكسيري. D'accord. Alors comment elle fait une femme perdue? Une femme perdue خاص واحد المينيموم دو بلانيفيكاسيون. انا كنامن بلا بلانيفيكاسيون ولكن ما خصكش تعطل في لا بلانيفيكاسيون حيت داك التفكير الزائد هو اللي كيبلوكيك في الاوفر ثينكين. D'accord? Donc une femme aujourd'hui si elle a l'impression qu'elle est perdue parce que c'est des fois juste une impression d'être perdue. Complètement. خاصها تهضر مع شي حد ما تبقاش غير في دماغها. الا كتعرف شي حد مؤهل اوتوردال اللي عارفه راسها غتهضر معاه et il a le savoir pour donner les bonnes réponses guider et surtout poser les bonnes questions tant mieux. Sinon هنايا فين les coachs c'est un très bon accompagnement. حنايا on pose les questions au maximum. ما كتجيش وكنعطيك لا بورسيون لا بورسيون ماجيك ولا هذا. Je te pose les questions اللي شي وحدين كتبلوكي فيهم باسكو كنخليك تخمي شي وحدين كيكونوا عندك. دونك تهضري مع شي حد اللي عنده لي كومبيتونس باش
كادريك داك لا بلانيفيكاسيون ديال حياتك ان جينيرال. اون فوا تكون عندك لادريس خصك تحطيها في الجي بي اس وما تعطليش باش تكسيري. D'accord. Est-ce que parfois l'intelligence peut devenir un piège? Ah oui. Ah, pourquoi? Dis-moi. Tu as un exemple Pourquoi? concret devant toi. كنطيحوا في واحد الاوفر ثينكين qui n'a pas d'avantage pour nous. Je dis pas que je suis intelligente, mais كنهضر على فاش tu es passionné par شي حاجه كتبقاي تفهمي فيها وديري لي زيتود وتخدمي عليها وتبلانيفيها. Et tu as toujours l'impression que tu peux étudier plus. Donc كتبقاي غير في l'information كتجمعي ça te donne l'impression que je suis فاهمه في sujet في الدومين ولكن tu n'agis pas. هذا اللي كيوقع لينا. دونك داك لانتيليجونس الزايده كتعطيك داك التفكير الزائد والتفكير كيبقى يعطلك alors que الناس d'ailleurs tu as sûrement هذا l'exemple en tête كاين اللي ما تيكونش قاري على الحاجه ولكن جوستومون حيتاش ما قاريش كيسبقك في الفعل. منين كيتحرك كيوصل لادغيس قبل منك وانت عاد بقى كتزومي على داك التراجي وكتشوف الدورات فين هما وراه كثيره وصل. وعلاش في نظريتك علاش هو غيقدر يوصل قبل منك؟ حيتاش هو راه صايق. انا باقا عاد كنزومي على التراجي كي داير واش داك الزومي غينفعني اون تيرم دو طون. لا غادي نقدر من بعد نهبط ونبدا نسوق ولكن هو راه وصل. دونك لي زوبورتونيتي كاينين غير الواحد اللي كينجح هو اللي كيزرب في الحركه. اللي تيزرب صدير كو فينالمون هذاك اللي ما تيخممش بزاف ما تيخافش. صافي هذاك مثلا اللي هبط دغيا وتحرك عارفها جات في شارع محمد سيس عارف فين جا غيبدا يسوق واخا ما عارفش بالضبط تشوفا وغيبدا يسول طاك غيوصل قبل مني سي سيغ اي سيغتان. انا باقا كنقاد الجي بي اس ديالي. سي سا تحرك. Est-ce qu'on peut trop comprendre, trop analyser, trop anticiper? Est-ce qu'on peut? Bien sûr. Est-ce que beaucoup de femmes le font? Absolument. Est-ce que c'est bénéfique? Pas du tout. من غير إلا كانت une situation les conséquences sont irréversibles ou là le coût est trop cher. مثلا un divorce. ما غاديش نقول لك لا خصك vite fait. جاتك في البال divorcer. Bien sûr que non. C'est pas une décision que tu peux prendre à la légère. خاصك تخمي وتفكري وتحاولي تصلحي. D'accord. علاش ان ديفورس tu dois تخمم علاش؟ انت بغيتي تحصليني في هادي. Non pas du tout mais j'essaie de comprendre. انا ماشي le divorce en tant que tel mais juste pour te dire c'est une décision de vie que tu peux pas prendre à la légère. Tu vois ce que je veux dire? Oui mais toi ma chère Leila, est-ce que toi tu penses qu'une femme elle devrait divorcer غير طيح لها الفكره في البال؟ Moi je pense rien. Ça je pense rien. Moi je pense rien du tout. Moi je pense rien. Moi je pense que l'exemple que tu as pris par rapport au divorce qu'il faut réfléchir. Tu peux pas revenir en arrière aussi facilement. D'accord. Parce que le divorce c'est une procédure légale. Il y a un impact émotionnel à la gueule les parties. Je pense ton mari. Ah, l'impact émotionnel, oui. Oui. Oui, Jenny, tu veux pas me mettre le lendemain دورك فخوا وترجعي عنده لا صافي on divorce pas alors que toi tu peux pas. هذا هو le coût de هذا des fois il est même pas irréversible يقدر يقول لك لا. Tu vois? Oui. او là c'est tout un tralala pour reconstruire la famille. هادو هما لي سيتوياسيون بحال دوت سيتوياسيون dans la vie ونقول لك لا خممي فكري ما تزربيش. C'est vrai que émotionnellement, il y a un grand investissement et que c'est complètement déconseillé d'être dans l'impulsivité dans toutes les situations. Alors parfois le problème n'est pas qu'on ne sait pas quoi faire, le problème c'est qu'on veut être sûr avant de commencer. Quand une femme réfléchit trop, est-ce qu'elle essaie de protéger quelque chose? Elle essaie de minimiser le risque. اللي هضرت عليه tout à l'heure. minimiser les risques, بقات minimiser راه ما تلاحش. Exactement. Tellement elle a peur qu'elle va pas. Bon, on va même pas dire la femme, l'humain en général, ça peut être l'homme ou la femme. C'est vraiment la même chose. Pourquoi beaucoup de femmes ambitieuses ont peur de commencer juste parfois تقدر تكون شي حاجه سيوته تتبان لك مزيانه صغيره
وتشوفها تبقى تشوف وتخمم ودير l'analyse ودير الباكاجينغ وتدير لا créa tout ce qui est en fait elle tourne sur place. Donc نمشيو مع l'exemple ديالك مثلا une idée de projet. Oui, c'est ça. Une femme ambitieuse aujourd'hui qui a une idée de projet مثلا عارفه حاطه السميه ديال البراند ديالها حاطه لو براندينغ اي تو ولكن اوفرثينكي كل حاجه وكتقول انا باقي خصني نزيد نخدم باقي نزيد نخدم على الباكاجينغ على هذا ونوجد ايتترا باش عاد نتلانسا. سي بور مينيميزي لو ريسك d'échec. وهي au fait الدماغ c'est quelque chose qui fait très naturellement et très automatiquement. الحل هو اول حاجه تكوني واعيه. مثلا انا personnellement وليت كنعيق فاش دماغي كنحس بيه il est en train de faire le calcul de risque كنحس بها واخا داكشي سي شيمي. شو اللي تيخليك تحس بها؟ les questions اللي هضرت عليهم tout à l'heure dès que je me pose 100 000 questions على شي حاجه que ça soit au quotidien ou على mes projets تما كنحبس. Bravo parce que ça c'est une forme d'angoisse et tout le monde est angoissé. Et donc toi, tu maîtrises ton angoisse. Voilà, tout le monde est angoissé. La différence entre nous qui maîtrisons notre angoisse et monsieur qui consulte parce qu'il ne maîtrise pas son angoisse, c'est que lui, ça impacte dans sa vie professionnelle, familiale, sociale, et que toi, tu vas venir bloquer ça parce que tu le reconnais d'abord. Tu le reconnais, ensuite, tu mets en place un système pour stopper et tu avances. Tout à fait. De l'extérieur مثلا يقدروا الناس يشوفوني comme j'ai les réponses à tout, j'ai confiance en moi هذا. Mais au fait حتى هاد la confiance en soi c'est un résultat, c'est une image qui est donnée par dès que le fait انني كنحبس التفكير à des moments qui m'aident à avancer. C'est tout simplement. Donc vu que هاد الخدمه ما كتبانش اللي كندير انا في دماغي tu as l'impression que c'est acquis. فقت بهاد لا كونفيانس اولا شي حد عطاها لي اولا عندي الزهر جو سي با طاحت عليا من شي بلاصه. alors que c'est juste le résultat d'une gestion de داك الاوفرثينكين اللي عندنا كاملين. Comme tu l'as très bien expliqué. C'est ça, c'est ça. Donc, beaucoup de femmes, elles ne vont pas procrastiner parce qu'elles sont paresseuses. Elles procrastinent parce qu'elles veulent que tout soit parfait avant d'avoir le droit même d'exister parfois. Elles veulent tout gérer. Et ça, c'est impossible. Oui, c'est pour ça que مثلا داك les termes فاش كنسمع شي بنيته مسكينه كتقول لي انا معكازه انا هاد لو terme je vais dire un gros mot mais je le déteste. انا معكازه انا je suis pas motivée انا ما تيقاش في راسي انا ما هاد les expressions clichés انا pour moi ils font partie du développement personnel classique. داكشي اللي خدمنا به هادي اعوام y compris moi dans les débuts. Sauf que quand j'ai eu le déclic انا بعدا بديت براسي حيدت هاد les termes. هما ils existent, ils ont leur définition. ياك غير كان انا pour moi في العالم ديالي ce qui m'a aidé à avancer ما بقيتش كاع كنآمن بيهم باسكو كيجيو من بعد. لا كونفيانس ان سوا ماشي كان سي با كتاب كنقرا عليه سي حيتاش خدمت بالحركه تحركت في حياتي. j'ai filmé mes vidéos, je les ai postées, j'ai évolué, tu vois. وهي باش تبنات دونك سي فريمون سي بحال قلتي سي حتى هي كتبنى معاك. داكوغ العجز كذلك سي كوا العجز علاش مثلا شي حد غيقول بلا ما معكازاش غير باسكو كنتحرك. دونك بما ان هادو كاملين غير كيبانوا مع الحركه انا كنفوكس على الحركه كنخليهم دو كوتي ما كنامنش بلا موتيفاسيون بلا ديسيبلين بلا procrastination. C'est des termes que j'ai enlevés de mon lexique, de mes séances et de ma mentalité en général. Bravo. Ben écoute, c'est bien, j'aime bien, tu as un style bien à toi. Merci, parce que c'est ce que j'essaie de faire pour vraiment ramener un changement. Ben, il est très visible. Tu as un style à toi, c'est bien. Je trouve que c'est super important pour un coach. D'avoir un style à soi, c'est ce qui permet de faire des différences et de laisser l'autre choisir. C'est comme moi, j'ai un style à moi. Je suis trop directe et il y a beaucoup de gens qui m'aiment pas. Ah ouais. Je m'amuse parce que bon, avec l'expertise, l'expérience, avec le temps, je vais go to the point trop vite. Ça. Et parfois, c'est trop rapide. Je te le déconseille. Parce que c'est trop rapide pour des gens où ils ont besoin de ils la digèrent ويمشيوا عاد بحال اللي درتي لي بسنسيبل
Oui. كتبتيها parce que تبارك الله عليك avec l'expérience. Oui, parce Tu que m'as tu très vois bien à 20 analysé. kilomètres. ولكن أنا quand tu me l'as dit, tu as remarqué j'ai eu une petite résistance. Oui, exactement. Mais c'est de la ça dont sensibilité, tu parles. la sensibilité, on est tous sensibles. Moi, je suis une grande Bien sûr, sensible. mais il le faut. Il est maquillage sensible, c'est qu'on est des robots. Moi, je suis une sensible et donc, bien sûr, tu vas gérer ta sensibilité avec l'âge, on n'a pas le même âge. Ça fait que moi, j'ai travaillé sur tout ça. Et ça fait que, voilà, mais on a tous des angoisses, des sensibilités, des vulnérabilités. On est des humains d'abord. Donc, oui, c'est des choses qui nous font évoluer. Donc, moi, quand je te dis, moi, je vois à 20 km. À 20 km, ça me joue des tours. Donc, souvent, la personne qui est... Souvent, elle n'est pas prête. Donc, step by step. Tout à fait. حيت comme parfois je fais faire gagner du temps aux gens, mais en fait, 80% ne sont pas prêts. Donc le fait de vivre au Canada, est-ce qu'il t'a appris à agir différemment؟ واش علمك شي حاجة مختلفة حيت عشتي في كندا؟ دابا تبارك الله شحال هادي من عام؟ Tu vas pas y croire mais 10 ans. انا كنت كنسمع الناس كيقولوا دي 10 سنين وانا في بيليكان. انا في كندا j'y croyais pas كنقول c'est trop mais ça fait 10 ans. 10 ans. Wow, ça se fait. C'est vrai? Ben Tu oui, m'as dois prévu fêter quelque parce que en fait, quelqu'un qui part d'un pays aussi chaleureux que notre pays, aussi attachant que notre pays, et qui arrive à rester 10 ans très loin, dans un pays quand même complètement Froid et différent. individualiste. Ouais. Froid et individualiste, comme tu le dis. Alors, moi, je dis bravo. Merci. Vraiment, je dis bravo. Aucun regret, alhamdoulilah, parce que c'est très formatif. Oui, bien sûr, déjà, le fait déjà de changer, le changement, et de devoir t'adapter, déjà, déjà, elle a le diplôme d'elle. Tu sais qu'Anna, depuis que je suis petite, j'ai l'adaptation parce que mes parents, ils travaillent beaucoup. Ou dis-moi que nous qui tournons chez de la famille. Chez mes grands-parents, chez mes oncles, chez Mati et tout. Et donc, تنعس فرح جديد تنتأقلم la routine de la famille اللي أنا معاها تناكل de la bouffe différente et je pense que ça m'a servi. دابا فين ما مشيت كنتأقلم. C'est sûr que ça t'a servi parce que tu as cette capacité d'adaptation petite. Moi, des capacités d'adaptation, c'est petit qu'on les acquiert. Après, on peut les acquérir bien sûr à plus tard, mais elles deviennent plus difficiles. Moins, toi, c'est naturel. Naturel. Voilà, c'est naturel. Donc voilà, je te félicite. Merci beaucoup. Alors, parce que quand on quitte ses repères, qu'on devient plus courageuse et plus vulnérable, toi tu es devenue plus courageuse. Bah, tu as quitté tes repères. Tout à fait. Ça t'a poussé à être plus courageuse, notamment même ton premier boulot où tu as quitté finalement et tu es partie, tu étais courageuse de continuer. Dès que le premier boulot, tu es passée à... Là, au fait, c'était pas le premier. Je sais pas où je me suis mal exprimée. Ah, moi, j'ai compris que c'était le premier. Là. Tu avais 23 ans. Tu vois, donc quand je dis le premier, c'était l'un des premiers vrais. Parce qu'avant, quand je suis un pays étranger, les boulots, j'en ai fait. Ah oui, non, moi je parle les contrats, du je les ai enchaînés. Vrai. Mais moi, c'était le premier vrai où tu as un poste permanent. Oui. Ouais. Moi, je parlais du premier vrai. C'était lui, voilà. فاللي فهمت اللي قلتي لي هي في كندا تعلمتي لو كوراج لا ديسيبلين الانضباط لا سوليتود لو باساج على لاكسيون هادشي كلشي تعلمتي تبارك الله في كندا. لاكسيون شويه قبل كانت عندي قبل ما نمشي دايوغ هي اللي تحركت دغيا باش مشيت لكندا. وي هو كنتي صغيره كيفاش كان عندك لاكسيون قبل؟ ما هاد تخمام بزاف فاش كنت صغيره ما كنتش كنخمم اوطون حيتاش منين ما كتكونش فاهم اوطون عرفتي قلت لك الانتيليجونس شي مرات هي اللي كتبلوكيك ما حدك كتزيد تفهم الحياه ما حدك عندك القوام بحال اللي كنقولوا بالدارجه باش الخوف من شحال من حاجه كيكبر حيتاش وليتي عارف شحال من حاجه خايبه تقدر توقع مي ما حدك زعما في الصغر ما كتكونش عارف دونك كتحرك بلو رابيدمون. سي فري. وانت شنو اللي جالك تاكتي مشيت لكندا باسكو سي باغمي تي زاكت انت اللي قلتي لي راه سي بور سا اللي مشيت بكري ودغيا. هذه الطبيعه ديالي انا كنت ديما الاولى في القسم
في التاسع جيت الاولى في المدرسه. دونك لي زيتود القرايه ديالي كنت باغا نديرها في واحد لونفيرونمون، في واحد النمط اللي بحال تقولي نيفو سوبيريور. وبالنسبه لينا كاملين المغاربه في داك لاج تنقولوا ليترونجي هو النيفو سوبيريور في القرايه. انا كنت باغا لو ريف امريكان، دونك سوا امريكان سوا كندا. مي امريكان سيتي اور دو كيسيون ان تيرم دو بودجي، داكشي غالي بزاف. الكندا كانوا كيعطيو دي بورس لي فرانكوفون، الا خديتي قريتي بالفرنسي في كندا تعطيوك اون بورس كتخلصي بحال الكنديان. صافي مشيت قلت لبابا بابا عافاك 1000 درهم باش ندوز لابليكاسيون. جي ابليكي، فاش نجحت قلت لي بابا عافاك واحد 5000 درهم الفيزا. الفيزا يعني يافي با دو هذا. وكانوا لي زيكو ديال العائله، لا بنتي بقاي انت تبارك الله قرايه، ديري ميديسين هنايا، ديري انجينيوري. لا واخا شكرا. باغا شي حاجه حتى حاجه ما اثرتني الحمد لله. عندي لا شانس ان مي بارون ils ont respecté mon choix, ils ont fait leur possible. صافتوني الحمد لله. الحمد لله. دونك كلشي كان موجود باش ان شاء الله تيسر. اكزاكتومون تيسر باش ننجح. Alors là, on va parler un peu d'amour. Est-ce qu'en amour aussi les femmes ambitieuses overthink لاحظتيها dans ton métier toi? Tu coaches et que est-ce que elles vont faire un overthinking لاحظتيها قبل ما تدخل في une relation sérieuse، قبل ما تتزوج، قبل بلا ما نلاحظها انا بيرسونيلمون كنخمم في اي حاجه، في اي حركه دارت لي وحاليا مع الزوج ديالي. بيان سور الحمد لله من بعد مع الوقت الزوج ديالك ملي كيدير الحاجه بيان سور ما كتاناليزاش بواحد لي موفيز انتونسيون، مي كتبقى شويه داك الاناليز. وانا حاليا خدامه عليها باش ما تبقاش اي حاجه ناناليزي علاش دار لي بحال هكا، وعلاش هضر معايا بحال هكا، وانا علاش درت هكا، واش خاصني نهضر المره الجايه ديفيرامون. خاصها دار بواحد النيفو شويه قل باش بيان سور تيفولوي، وباش تكوني حاضيه شويه باش ماشي دار بيك واللي جاي يتكومبورتا معاك. دونك هذه بالنسبه لي انا. بالنسبه لي فام شحال ما سجلوا في دماغهم المعلومات على الحاجات الخايبه اللي كيوقعوا، ودابا مع انترنت ما كنسمعوا غير الحوايج الخايبين اللي كيوقعوا في لي ريلاسيون في الزواج. كتولي هي مسجله واحد لا ليست طويله عندك، راه غيدير لك، غيفعل لك، وغيستغلك، وياخذ لك فلوسك. وهي هادشي كامل كيبدا يبان لها حدا عينيها، واخا هو غير تيهضر معها مثلا كتعرف عليه كتشوفو كيبان لها هادشي كامل. واي حاجه دارها، اي حاجه قالها، داك التخوف كيبدا يجي. هذا هو ليفي ديال الانترنت. نفعنا في بزاف الحوايج، ولكن حلينا دماغنا على شحال من حاجه اللي تحولات لتخوفات. شحال هادي العيالات فاش كانوا كيتلاقاو بشي راجل مثلا وكيتعرفوا عليه، ما عندهمش هاد الاحكام المسبقه اللي حنا عندنا بانترنت وبالقصص اللي كنسمعوا. دونك كتعرف عليه وكتمشي بنيه حسنه، كتصدق ليها طون ميو، ما كتصدق ليهاش كتولي هي القصه اللي حنا كنهضروا عليها باردون من بعد دي زاني. سي فري كو واش هادشي سي بوزيتيف ولا نيجاتيف ا طون افي؟ شنو هو لو في دو سافوار هادشي كله افون؟ جوستومون c'est positif et négatif. Oui. Ou pour le cerveau de vraiment يعني يدير واحد لو كالكول اوتوماتيك ديال هادي خصني نديها فيها وهادي ما نديهاش فيها، سي با فاسيل. سي سور باسكو الواحد سورتو في لي ريلاسيون تيكون عنده واحد التخوفات بزاف، تتكون اكثر من اي حاجه على ريلاسيون. علاش في نظرتك الناس يخافوا اكثر من لي ريلاسيون اكثر من ان بروجي باغ اكزومبل؟ لي فام سورتو باسكو اون فام كتعرف غير فعلا كتزوج مثلا بشي واحد كتعطي 1000% من داكشي اللي عندها كتعطيه اكثر. دونك هذا هو اكبر انفستيسمون هي عندها في حياتها. باقي البروجي راه كتعطي غير الفلوس ولا غير الكومبيتونس، اما تعطي من الجسم ديالك، من الحياه ديالك، من الافكار ديالك، من الانرجي، من ليموشن لشي حد، راه غادي تضربي الحساب اكثر من اي حاجه في الحياه. دونك سي تو افي نورمال انهم يفكروا في العلاقات اكثر من اي حاجه. Alors comment bon puisque tu dis ça ou هضرتي لي على هاد لا ليست، donc comment une femme peut savoir que هاد la relation تصلح لها ولا ما تصلحلهاش؟ خاصها تكتب في ورقه شنو هما لي فالور اللي
فاش يوقع مشكل من داك المشاكل اللي هي متخوفه منهم غادي يعاونوها. دونك مثلا الا كان شي راجل زقران غتعرف باللي نهار اللي غيطيحوا في دي ديفيكولتي فينانسيير هو غيزير جيبو مي ترو، دونك هي غادي تاثر. باغ كونطخ الا شافتو الي جينيرو غتعرف باللي فاش غتوقع ازمه ما غاديش يدير داك التزير الخايب ولا غادي بحال كنقولوا يحرم عليهم العيشه ايتترا. il va rester généreux même dans la difficulté et plus facile. donc بجوج بهم داك لا جينيروزيتي والتفتح غادي يتجاوزوا المشكل المالي بسهوله. فعجبني حيت هضرتي لي على المشكل المالي، فكيفاش تهضري عليه بحال اللي المشكل المالي تيوقع لكل واحد. حتى انا متفقه معك، حيت المشكل المالي راه يقدر يوقع في اي سيتواسيون لاي كوبل. ماشي يقدر، هو كيوقع غير وقتاش كل واحد كتوقع وقتاش هي اللي كتبدل. اكزاكتومون وقتاش كان تيوقع له في الاول، كان في الوسط، كان في الاخر، الله يحسن العواني. وهادشي سي كاك شو دو عادي. سي بيان دو ليكسبليكي اي دو سافوار واش غنقدر نتكل عليه ولا لا، ولا تكل عليه ولا لا. الوغ علاش كاين بعض العيالات تيعرفوا elles savent ce qu'elles veulent en amour mais n'osent pas poser leurs standards. عرفتي هي عارفه شنو بغات ولكن لي ستاندار ما تبقاش حيتاش فقدات الامل. كيفاش فقدات الامل؟ هي في الاول كانت عندها اون ليست دو ستاندار، ولكن ملي شافت الواقع بدات كتقولي لا بقاو عندي كاع هاد لي ستاندار غنبقى بلا زواج، راه نهبطهم شويه. وهي اللي كتبان لينا الا امبوز با سي ستاندار، ولكن الا لاحظتي راه لي جون في الاول راه كاملين انا بغيتو هكا وطويل بالفلوس وبلامبيسيون ويدير لي ويفعل لي مي مع الوقت كتخلي واحد 10 ans ما تزوجاش كترجع كتقولي انا بغيتو غير يكون ظريف ويتهلا فيا. وي دونك سي با كيل ناريف بلو ا امبوزي سي ستاندار، مي شافت الواقع ومع الكبر قالت صافي شنو الواقع كاين، شنو في هذا الواقع. الواقع مثلا اللي حاليا واللي هي تقدر تقول مع راسها واللي كتسمع، باسكو شي مرات المراه ما كتكونش الراي جاي منها، من اللي سمعت واحد الفكره 1000 مره ان الرجال ما بقاوش ولات كتثق بها. داكور شوي داكور avec toi. ودابا تنسمع انا هي دايوغ جي انتوندو واحد السيده قالت لي tu sais les hommes alpha il y en a plus. قلت لها مي شنو قال لك درتي شي انكيت باش قلتي هادشي تعرفتي عليهم كاملين ودرتي قالت لي حتى نسمع كلشي تيقول هادشي تو افي لي زوم الفا. دونك شنو هو انهم الفا؟ انهم الفا سي ان تيرم كنظن تعطى l'homme qui est plus dans sa masculinité, exact, qui est plus dans l'extrême masculine, dans les traits masculins, c'est-à-dire تيهضروا باغي يقولوا الراجل الزمان رجع غير قوام، راجل ماما رجع غير ولد ماما. هذا اللي كاين. بون سي سكيل ما دي ان تيرم مي بون il faut se baser sur des études. il faut pas الواحد يجي ويقول ما بقى هادي بقات غير هادي. Alors, est-ce qu'on peut être ambitieux dans sa vie professionnelle et confuse dans sa vie affective? Absolument. علاش شنو انا تنلاحظها بزاف الناس ان تيكونوا réussi total dans la vie professionnelle, ناجحات بروجي هذا تتوصل لا vie affective c'est un point d'interrogation. حيتاش في لا في بروفيسيونيل الا لو كونترول هي اللي كتحكم في سي بروجي، في الفلوس اللي داخلين وكيفاش كتخسرهم، مع من كتعامل في لو موند دي زافير الكونترول تو سا. باغ كونطخ في العلاقات elle n'a pas le contrôle. هذاك السيد ما عرفناه كي غيتعامل معاها كي غتحس هي منين غيدير ليها شي حاجه صافي بيغ. دونك هي كتقول اللهم انا في لافير لو موند دي زافير متحكمه كو هو اللي يتحكم فيا في اون ريلاسيون اموروز. Donc c'est l'inconnu. Dans le travail, dans l'amour, savoir ce qu'on veut, ce qu'on ne veut pas, ça suffit pas apparemment. Il faut aussi oser ne plus négocier avec ce qui nous correspond pas. يعني خصك تعرف تحط الحدود الحاجة اللي ما مناسباكش، بحال اللي قلتي قبيله une question de valeur. الواحد اللي ما عندوش les mêmes valeurs que moi, c'est pas négociable pour rentrer dans ma vie. Qu'est-ce que tu en penses? D'accord. Alors, Anna personnellement, ma première année
de زواج j'ai compris que النظام اللي فيا و داك الرغبه ان داري تبقى ديما مقاده j'ai laissé tomber. العام Bravo. الاول. C'est bien d'avoir accepté de laisser tomber. Mais je te dis, un bonheur absolu. دابا لقات قشيره مليوحه دي بلاك ça soit انا ولا هو في الصالون ça me dérange plus. C'est un choix. حيتاش بدلت لا فيزيون باش ما نمرضش. باسكو افون كنت كنشوف شي حاجه ماشي في بلاصتها كنحس بلا بولو فونتر كنمشي نقادها ولا هذا ولا هذا سا مو ستريس وسا لو ستريس هو ياك من بعد فاش قلت بلاتي واش دابا لا في que toi tu veux mener c'est واحد لو ني à certain niveau وغتبقاي تضيعي لينيرجي في هاد لي بتيت شوز laisse tomber j'ai laissé tomber ça et plusieurs autres choses donc ما بقيتش كنيغوسي لا خصو يكون منظم بحالي وانا بغيت الحوايج فاش يتحيدوا يتطواو ديريكتومون جو في لامبوزي à l'autre لا سي moi qui ai changé والحاجه الثانيه اللي كنديرها et c'est vraiment les femmes elles vont beaucoup ça va beaucoup les aider مثلا كنشوف لو كومبورتمون اولا الحاجه ياك اللي انا ما عجبانيش وكنلقى لها واحد الحل بازي سور سهوله نعطيك ان اكزامبل مثلا راجلي فاش كيحيد حوايجو ما عندوش مع الخدمه وفهمتي ولا بريسيون اي تو ما عندوش لا باسيونس اللي انا عندي باش يطويها ويرجعها لمريو بحالي انا ياك اش كندير ليه حطيت له واحد لو باك في البلاصه اللي انا لاحظت دوبي دي موا فاش كيحيد حوايجو كيحطها حطيت له ان باك تما دابا فاش كيجيش كيدير كيحطها في داك الباك Bravo. كتبان منظمه دونك جي sans imposer à l'autre parce que قلتي لي كيفاش نتنازل على لي زونفي اللي عندي sans imposer à l'autre عطيت واحد la manière de régler le problème pour lui et pour moi Tu t'es satisfaite. ça fait C'est important. Ça, c'est vraiment important de trouver un compromis. حيت هاد لي شوز quotidiennes تو ما خاصهمش ياثروا على لو كوبل non ça tue beaucoup de choses ça tue l'attirance كتولي تباني له بحال سا مامون et هادشي هاد المعلومه je pense les femmes كلهم عندهم à ce stade tu ne peux pas être sa mère donc ne sois pas sa mère فهادشي وهادشي les femmes دغيا كيطيحوا فيه النظام في لا ميزون ما ديرش هادي عندك هادي فوالا Exactement. D'ailleurs, كاينين des petites vidéos sur Instagram اللي تشتلا في الموت تشد ليه الديال تيبقى يقطع بارتو يلوح الزبال السكر يدير السكر هكا في القهوه يشتتو وهي تتحماق. Et en fait, ben oui, tu sais, c'est nous, vrai. ça nous fait rire parce qu'on se reconnaît dans le hada. Oui, eh ben, écoute, c'est vrai, tout ce que tu as dit, c'est vrai, il faut se libérer. Parce que c'est de l'énergie dépensée et c'est pas un problème. C'est pas ça le problème. Je dis toujours, c'est pas ça les mésententes. C'est pas les problèmes. Le problème est un problème, quand il y a un problème de couple, c'est un problème de valeur. C'est pas un problème ديال rangement ou هاد تخربيق ودرتي ما درتي فعلتي ما فعلتي. Exactement. Donc, Hadchi, il faut, pour répondre à ta question, il faut plus négocier faire les petites choses. C'est des banalités qui Du épuisent les gens. Qui épuisent et après ça casse même la bonne routine du couple, le bon fonctionnement du couple. L'affection, l'attirance, l'entente dans le couple. Exactement, exactement. Alors, Abla, qu'est-ce que tu pourrais, pour conclure ce beau podcast qui était super sympa parce que plein de sérieux, plein de rigolades, plein de bons moments. C'est déjà passé, on est plus à 1 heure, hein, plus d'1 heure. Donc, qu'est-ce que tu pourrais nous dire? Pour conclure, أنا اللي غادي نقول en plus بالدارجة باش pour atteindre le maximum. أنا تنقول العيالات qui sont ambitieuses اللي عارفين شنو باغيين يديروا وعارفين باللي يستحقوا يعيشوا في هذه الحياة بواحد لا ليبرتي الحرية ديال انهم يتحركوا على الامور اللي عندهم في دماغهم والافكار اللي بغاو يجربوهم في حياتهم الطريقه اللي بغاو يعيشوا بها ولو ميساج اللي بغاو يصيفطوه للعالم يحيدوا عليهم الديفلوبمون بيرسونيل كلاسيك المصطلحات ديال لا موتيفاسيون ديسيبلين devenir la meilleure version de soi-même la procrastination يحيدوه ما يبقاوش يشوفوا اون فيديو فيها هاد المصطلحات يسكرول اوكي يركزوا على الحركه نتحرك غير يشوفوا دماغهم بدا يطرح واحد الاسئله اللي هما كيبانوا ليهم
حيتاش انا بغيت غير نضبط شويه الوضعيه ونشوف باش ما نلوحش راسي في شي حركه اللي تقدر تطيحني في. حيدوا عليهم هذوك لي كيسيون، يديروا اون بلانيفيكاسيون او ديبي ياك، ومن بعد الحركه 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 مع الحركه كتجي واحد لاجوستمون، فهمتي، وكتجي ليفولوشن. هذا ما كان. Je tiens à te remercier pour tout ce que tu viens de dire là. Je rigole pas, hein, والله parce que قلتي شي حوايج مهمين ديال داك سخوري داك لي فيديو، باسكو بعض الناس راه ils sont plus fragiles que d'autres. من تيسمعوا هاد لي فيديو تيعتقدوهم انهم ils sont ratés, ils sont foutus, ni ils ont confiance en eux, ni ils sont ni قادرين يديروا شي حاجه qui sont ça c'est pas normal. Et c'est pas ça une prise en charge. C'est j'aime bien parce que tu as ton style encore, je remarque un autre style chez Dis-moi, toi. vas-y. C'est l'acté. Donc tu te spécialises dans aussi une prise en charge dans l'acte, dans l'acting. Exactement. Ce que je propose Anna, c'est les live action sessions. هذا المصطلح اللي je commence à introduire dernièrement. فين انا dans mes live action sessions ما كنهضرش معاك باسكو تا با besoin de ça. انا كنخدم مع لي فام كي ساف كوا فير، سمعوا هاد الهضره وشبعوا منها، elles veulent plus هاد الهضره. J'agis avec toi en pleine session. Bravo. Ben, c'est la meilleure des choses. C'est une prise en charge qui est à un niveau très intéressant parce que les gens cherchent quelqu'un qui va les accompagner dans la réalité, mais pas dans le flou. الهضرة. Exactement. شبعنا من الهضره، تفهمنا. Merci infiniment, Ebla. C'était Merci à un toi. magnifique moment. J'ai adoré. C'est passé tellement vite. J'ai pas pu terminer mes questions et tant mieux parce qu'elles étaient beaucoup plus ennuyantes que tout ce que tu nous as raconté. Merci, Ebla. Merci pour l'invitation. Merci à tous. Merci à notre sponsor, l'application Qais Waleila, qui est une application pour relations sérieuses, qui est faite pour les Marocains du monde, les Marocains du Maroc. Et merci d'avoir écouté Blamas Podcast.